Daksang gasat apo, tawang met iti nakaalat ti korek answer na nagatuiman sir. Kung ano nalipatan dan ti aga subong baten, then dagito iket naud-udi dan. Ti answer ta, Beyond the Blue Skies, ano pa dagito tuma? Watashiwa. Watashiwa, kunana, yan. Kokonesa. Adamot te, simong bat nga late mo tan, apo, ito ikat, Naminduan. naminduan man, late. Iti mga baklang, dahil talagang, while we are singing the song, kasi, dati kat given mat nga kantahan nga, dahil pugtuan nyo ti title na nga kwa. Dati talaga nga title na, so, better luck next time. Ora tamang ipadawat tayo manindamdaman iti load. Ayan. Kung natin gandang hapon po, pa-request nga po ng Gold Digger Torn ng City of Ilagan. Pa-shoutouts din sa mga kasamahan ko sa Excel. Thank you po. Ayan. And Blue Sky. Blue Skies ko na da. Damot ti sumumba. Dato yung naudin. Nalpas din kanta. Nagpor-commercial sa Simangpat. Iti sungbat na Here's My Happiness. Ayan. From Tezzy. Una na. Gusto ko ma. Late. Damdama basit. Ulitin tayo. Iti agpapugto iti sonata. So, standby kayo lang nga po. Ayan. Tadamdama labasit. Sa balin tumanan ti damagan may nga sonata. Ati medyo nalakalaing end up no. While we are singing the song, dahil tamaten iti kundawa yung pumugto. Arod. Kadagati as request ni Gold Digger kaya mga kansyonen. Conforme. Sige nga rod, as requested tayo the sonata nga napuluan na Gold Digger, sige man kantaan man nga rod. Ay bag nga malamya mga idol kablaawak man ti happy 67 birthday kinanang ko manong nga iso ni Loriana Kurutan iti dumawing jong sa giyaman mga idol from Ednalyn Kurutan Santos. Kapsat siguro ni Sherry. Siguro, kabagyan natin nga, Shirley Kurutan. Okay nga rod, as requested, ito yun po di sonata na paluan na Gold Digger. And later on, kan tune ta pa di paborito ni Kabsat Charity. Passport sa tilipas ko, agraman plane ticket ko. Tatlo ni nag-agtrabaho, jay Amerika, adon $2 ko. Nagabrodak ko, darling ko, kitimpawit ko, tikit daw mo. Milyon, akantidad tinak in regalo. Adto ka nagbalik bayan, tapnon umay ka, sarong karan, asawaen ka kuman, ngemsyak metenti tinalikudam. Mas daawak man tao galim, tagdamit din sa balim, tadim patawid ko iso payen pinangidolin. Passport visa tilipas ko, agraman plane ticket ko. Tapno ni nag-agtrabaho, jay Amerika, adon $2 ko. Nagabrodak ko, darling ko, kitimpawit ko, tikit daw mo. Milyon, akantidad tinak in regalo. Adto ka nagbalik bayan, tapnon umay ka, sarong karan, asawaen ka kuman, ngemsyak metenti tinalikudam. Mas daawak man tao galim, dadamitin sa balim, tadim patawid ko isopayen tinangidolin. Aray. Ay, sayang! Day di balay lote ko chising singaritas quintas kenrilo. Sige, sa ugalat tayo. Jadi kaya mo nga kasta ka mga talaga. Nalpas mo yung padawat. Sayang.
Amo. Sayang na di short pantalon, t-shirt, duster, sutana, kin medyas ngintad ko. Ano pa lang tintindag mo din alto? Pag Ricardo, kin katulong nga 20. Hindi pinang down payment mo din alto? One biyag ko. Sayang na di telebisyon, Betamax refrigerator, washing machine, electric pan, air condition, kin radyo. Dahil pa'y kardero, banga, kasirola paryok kinaklo. At dapay ko tiyara, tinidora brilatat, imukubo ng pagaso timbak tayo palanggan na biyag ko. Nakakaskas ang timbay mo, biyag ko! Apay kay Sardan mo! Agbibuyang amin ni Ay, kabagis Alan Harlem Fernandez. Yung. Tataman nga, handa nga ag-post iti ko dagitoy. Ang kung makikita pa ni Ka Emil, siguro very busy so natatam. So, dati pampanunuto kita tayo, pa nga hindi pampanunuto ko. ilapan, sinudo ko lang. Ay, mong kaya, mas requested by Kabsata The charity. Charity. Actually, doon ati paborito na ka, DJ Maris Tilubong, ano to'y Oklahoma. Ah. Oh, medyo nabuntog iti internet na taa. Wangaraw. Anyway, as requested by our friend nga DJ ORER, Yeah, karon ta emergency section. Okay, dati man na the best nga pa ng kansyon ta dito. Okay, you're still with us right here on 98.5 IFM Kawayan. Ang idol tayo nga FM. Yes. It happened in old Oklahoma one night in the beautiful moon. Love blossomed in old Oklahoma. Two hearts were beating in tune. Love faded away with the dawn and left me here all alone. Left me to pine for my darling that once was my own. Moon sailing on high, please shine down with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Go send her my love. Tell her I'm pining away, waiting in old Oklahoma, and hoping she'll come back someday. It happened in old Oklahoma one night in the beautiful moon. Love blossomed in old Oklahoma. Two hearts were beating in tune. Love faded away with the dawn and left me here all alone. Left me to pine for my darling that once was my own. Moon sailing on high, please shine down with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Go send her my love. Tell her I'm pining away, waiting in old Oklahoma, and hoping she'll come back someday.
Okay, iti last set na iti kumablao balong ikantuti kong taway. Sakbay nga apan tamanen iti ano tawag dyan, commercial break. Well, para guys nga po ng baby Kenineneng from San Manuel, Nueva Era, de Guzman and Santos family. Dito'y Facebook Live di IFM isulat ta. Ginakokta tayo nga Messages, yes. Okay, Arod. Yo, idol, pakiplay nga yung kolas. Please, idol, wait ko. Kantanin ko muna tayo, Butchiki. Kulas. At dagayem ko ang nagan iti kulas. Kunana. Okay, mabalin kansyonan ta di kadi. Okay, at least adati dua talo nga sonata ta kada may isang artist. Ngarod as requested dito yan iti baby Kenineneng ket para kada kayo amin ako. Nagbaliwen ti panawin ni baby Kenineneng sa balay nagnaganda nagrigat paya balik senin pati lang ken ugali jakun na matarasanen awanen ni Ilokanan ang mamuki di panawin ay awanen tay di narumpi ano umisan mapagbingi at ay balasang anadamili kalay santupay sang tumakuti ay awanen tingkang misala tabagbaketen tadititeng dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intarayda anusan ming ti bagbaket tanu bumalse ay napigket. Hello, Auntie Cathy, Cabal, Salvador. Nakahabol ni Gab sa cafe. Imuna ni Gab sa Toronto sa time. Pagritman ni Mami Josie Kalukag, madabag din ngag kaya nagbuibuya kanya yung Kuya Jun at ating GM from Ate Jonalyn. Yes. Nagbaliwen ti panawin ni baby Kenineneng sa balin ladawanda no agkawesda kinurang tela pati bantay iparangda awan ti prenot pag-aakda awanen ni Ilocana nga amamok idi ununana ay awanen day di narumpi ano umisan mapagbingi at ay balasang anadamili kalay santupay sang tumakuti ay awanen tingkang misala tabagbaketen tadititeng dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intarayda ananusan minti bagbaket tanu bumalse ay napigket ay awanen tingkang misala tabagbaketen tadititeng dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intarayda ananusan minti bagbaket tanu bumalse ay napigket ay awanen tingkang misala tabagbaketen kadito'y dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intarayda ananusan minti bagbaket tanu bumalse ay napigket ay awanen tingkang misala tabagbaketen tadititeng dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intarayda ananusan minti bagbaket tanu bumalse ay napigket